Magnano mbola tsara antsika jiaby zay magnaraka ty vidéo zay ataoko ty. Za zegny mba misy koragna zegny mba tiako atao koa zegny mba tsipitsipy zegny amintsika agny satria hitako fa maro zegny olo magnaboaka idée, magnaboaka vinany zegny hitako am'Facebook ato ke karaha hoe mba handresy lahatra za koa zegny za na de tafandiniako hoe ke nagnino ma za tsy mba magnano koa zegny vidéo ty fa za mba misy hevitsy mba tiako aboaka zegny. Nakaty ndraiky tsy n'ino fa juste hoe korokoragna fô antsika indrindrandrindra zegny ho an'olo liana zegny mba tia mpandroso, mba tia hampivoatra fiaignananjy zegny personnellement zegny. Ny koragna tiako indesiny agny zegny ampitondrasako thème zegny izy. Misy thème ataontsika hoe vouloir c'est pouvoir. Io agnisan'ny problème araiky zegny amintsika olombelogno zegny hoe antsika zegny misy objectif zegny tia ataontsika, misy tanjona zegny. Normalement antsika olombelogno zegny tsy araikaraiky misy tanjona zegny fiaignanana. Izy zegny ho antsika olombelogno boka misy cycle zegny tsy maintsy arehtsika. Teraka antsika zegny ateraka ny mamantsika, eo tsika mitombo môramôra, miantsy mipetsaka, mandady, miantsy mandeha de mandeha lekôly. Fa matetiky zegny tsika mandeha lekôly avy bakeo tsika tsy beky izy tsy miantso fa mangala tany mpampianatra izy tsy karaha hoe tsisy raha mipetsaka zegny antsika ao fa le raha avy am'fotoagna araiky misy fotoagna zay tsika fa tara zay zay madécouvre ma ino ma tegna rôle-tsika ino raha tegna tokony ataontsika. Ke zay zegny niany zegny naviako nagnano ity vidéo ty zegny. Tia tsara zegny hainao mipetsaka tsara eo fa azôvy ma anao, ino tanjoninao, ino objectif-nao am'fiaignanao. Za ndraiky tsy hoatrantsika olo tafaboaka, mbôla olo agnatiny mitsakariaka hoe kakory tafaboaka fa mba misy zegny expérience zegny hitako hoe helihely, tsy helihely boka fa tegna hely fôtony misy olo fa be agny fa hita expérience maro, iny mba hely hitako misy aminakahy zegny andeha ambarako amintsika eto zegny. Voalohany zegny alohan'ny hanohizatsika koragna zegny, za zegny matsiaro zegny eto zay mbola niantsa zegny tamin'ny université, misy mesinay zay zegny nivolagna taminay hainareo moa vilagny fa antsika ambony tany io zegny indrindra zay fotoagna antsika zay tamin'izahay taona ndraiky olo miaigna mandesika livre-ton, mandeha mily, misy matakala fa antsika zay ty zegny la moyenne zegny 70 à 80 zegny fa maty zegny olo. Ary antsika olombelogno koa zegny mandry 8 heures de temps par jour, raha araka ny fahasalamagna zegny normalement antsika mandry 8 heures de temps par jour. Dikan'izegny agnatin'ny jour raiky zegny 24 heures. Koa dinihana zegny antsika mandry 8 heures de temps par jour dikan'izegny un tiers ny fotoagna antsika zegny antsika zegny mandry foagna, un tiers ny fotoagna antsika zegny. Dikan'izegny zao tsy atao la moyenne zegny, ohatra zegny agnatin'ny un tiers atao divisé par tsy hoe 70 à 80 zegny antsika mandry zegny, dikan'izegny antsika miaigna asa hoe antsika miaigna 80 zegny, âge de 80 dikan'izay agnatin'ny 26 ans antsika 80 ans zegny antsika zegny mandry fô. Dikan'izay fotoagna antsika zegny hely, hely zegny fotoagna iaignatsika eto nefa ndraikindraiky zegny antsika mandany fotoagna fahatany.